Ҫураки кунӗсем ҫывхарса пыраҫҫӗ. Никамӑн та алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрсех вӑрлӑхпа ӗҫлеҫҫӗ, техникӑна акана хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Каҫалсем патне ҫитсе килчӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче паян хӗрӳ тапхӑр. Ҫуракие хатӗрленеҫҫӗ, вӑрлӑх суйлаҫҫӗ, техника юсаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуркунне 21 трактор ҫӗр ӗҫне пуҫӑнмалла. Хальхи вӑхӑтра пӗр сельхозмашинсене ремонтировать сажалкӑсене, доминаторсене, грибнообразовательсене, доминаторсене ремонтировать пирӗн 25-мӗш мартра техосмотр тракторсен пулать ӗнтӗ. Хурҫӑ ут хуҫисен аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Техникӑсене акана валли хатӗрлетпӗр, подшипниксем, ступицӑсем тӑватпӑр, сошниксем тӑватпӑр. Саппас пайсемпе чӑрмав ҫук. Вӗсене вӑхӑтлӑ туянни ӗҫе хӑвӑртлатать ҫеҫ. Ҫӗре пулӑхлатни пысӑк тухӑҫ илме май панине те шута илеҫҫӗ хуҫалӑхра. Ҫавна май вӗсем паян минераллӑ им-ҫам кӳрсе килнӗ. Пур ӗҫе те туса ҫитерме кӗске вӑхӑтлӑха паракан ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илни пулӑшнӑ. Ҫураки валли эпир сельхозбанкра льготный кредит илтӗмӗр. Ку программа 5%-ран пысӑкрах пулма юрамасть процент ставки. Пирӗн хуҫалӑх валли ставка 3% ҫурӑ пулчӗ. Паянхи куна тӳленӗ япаласене пурне те илсе тухнӑ, банка отчет патӑмӑр. Пӗр вӑхӑтра пысӑк укҫа кирлӗ удобренисем илме, ГСМ запчасть илме. Ҫавӑнпа та эпир ҫак кредитпа, льготный ставкӑпа усӑ курса кредит илетпӗр, кашни ҫулах илсе тӑратпӑр. Пӗр вӑхӑтра ҫавӑн пек тӳленипе пирӗн поставщиксем те скидка параҫҫӗ. Скидкӑпа илнипе пирӗн питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Кивҫен илнӗ 24 миллион тенкӗ укҫапа хуҫалӑхра 950 тонна им-ҫам, ҫунтармалли-сӗрмелли, техникӑн саппас пайӗсем тата ытти те туяннӑ. Ҫӑмӑллӑх укҫине илме йывӑр мар. Вӑхӑтлӑ илес тесен палӑртнӑ йӗркене ҫеҫ пӑхӑнмалла. Эпир заявка панӑ чухне пирӗн, паллах, тепӗр 10 кунтан кредит илес килет. Ун пек пулмасть. Заявка париччен кредит илекен хозяйствӑн хӑйӗн хатӗр пулмалла. Унӑн залог пулмалла, залогне оценить тутарттармалла. Эпир ӑна оценить тутарттарнӑ справкӑсем налог службинчен, консульствӑрахӗнчен илсе хумалла, урӑх банкран справкӑсем илсе хумалла. Вӗсем хатӗр пулсан, заявкипе пӗрле парсан кредитне ик эрнере илме пулать. Даже 10 кунра та илме пулать. Единственное, пирӗн хамӑр ҫак кредита илнӗ чухне эпир залога патӑмӑр недвижимость ҫӗр участокӗпе. Пирӗн ик эрне иртсе карӗ, мӗншӗн тесен регистраци, МФЦра регистраци тумалла. Йӑлӑмхӑвасем ҫак пулӑшӑва республикӑри хуҫалӑхсенчен чи малтан илнӗ. Вӗсен тӗслӗхӗпе Чӑваш Енри ытти хуҫалӑхсем те усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн банкра эпир 120 миллион яхӑн ҫӑмӑллӑх кредитсем парса пулӑшрӑмӑр ял хуҫалӑх предприятийӗсене. Тата тепӗр ҫавӑн чухлӗ, тепӗр 120 ытла миллион ытла заявкӑсем пирӗн выртаҫҫӗ. Вӗсене эпир ҫак кӗске вӑхӑтра парса тивӗҫтересшӗн хуҫалӑхсене. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫӗр ӗҫӗсене пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсем. Кӑҫал кӗркунне 500 пин ытла гектар ҫинче тӗш-тырӑ тата пахча ҫимӗҫ туса илмелле. Ҫуракине вӑхӑтлӑ та кӑлтӑксӑр ирттерес тесен ҫӗр ҫыннин халех хатӗр пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.